Pinapalabas. Intultuloy da Don Esteban tinagsawar iti kabakiran. Ngem sanda masarakan dagiti naymarka iti mapa apagilasinan iti nakaikalyan ti kinabaknang. Kabayatan ti panaginanada. Nalingag da dagiti adu-ada na pagtikabalyo ken ti ariwawa dagiti nakasakay kadagitoy. Kinuna ni Ama Josep nga ariwawa dagiti bandido. Gapoy ti dayta na alarma ni Don Esteban. Kinuna na asaan ang mabalin nga agawan dagiti bandido ti asyenda. Iti panagawid da, inururay ni Lolita ti asawa na iti Salas ti Villa. Namnamaon na ti panangandingay ni Don Esteban kankwana, ngem ad-addala na dagdagan ti dagansen ti barukong na. Idilinabsan ni Don Esteban, ket di pa inyawis da ito iti panangrabida adwa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Awanan ti patag ko iti asawak. Anya ti aramitag. Manang Pedrita, mapana ko ni Che Cuarto. Saan ako na mamisin? Uminumak tulangan iti gatas. Numarik na tibisin ko. Anyan. Nagkasang ti kasasaan ko. Aglaplapusanan iti kinabaknang tinagbalin a kasimpung anak. At tanton anak mi. Ngamawan man lati panangandingay na kanyak. Kakasano? Pagat atapan nak iti dakas. Kaslak tayak tititag. Maulawak. Senyorita! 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 Apa yan? Napukaw na tipuot na. Senyor! Natalimudaw ni Senyorita! Adayta, naipaidan iti kama. Paangutan ni Sika iti pangpasubli iti pot. Adata inter ni doktora. Sige, iso ti ipakat mo kini iso. Wan, senyor. Makaammo ni Sika kini iso, Pedrita. Inagpatuloyan ti mangrabi. Talaga adinan san ay ayatan ti asawa na. Agasam, awan pa'y latpuot ni Lolita. Yung pinanawan nakit din. Senyorita. Senyorita. Oh, hagyamanak. Agsublin ti puot na. Manang Pedrita. Mawawak. Ay, mabitlaang. Inak mangala iti danom. Diyos ko. Sikala ko man timang tarabay kanya. Kumusta ni Lolita, Pedrita? Nakariingan, senyor. Isarak ko laangan ti pamigatan na iti kwartuyo. Kwarto laangan ni Lolita, kantipas ngay nanto na anak na ti sigod na kwarto mi. Anya? Ti pailamay isa na kwarto iti aking babanak at saaran, tagbalin na kwarto ni siya. Ngam adamat dagiti kawas kanda do mga alikamon yu iti sigod a kwartuyo, senyor. Saan na vale? Mapanag ijay, no adalaan ni siya nakasapulan ni siya. Basta saan na maturog ni siya ijay. Sige, senyor. Ay susapo, agsinadan samot dun. Apay nakitain ni si kanisyak, Pedrita. Awan, senyor. Sige, senyor. Ado pa'y ti aramidak.
Aywan. At dagayam ni Edita. Ni Edita? Naglaklako iti vino ijay pueblo? Wan, senyor. Agpresenta ka no ababaunan diti Villa. Ada ije pagturturugan mi kan Benito. Kinunak nga aguray la ijayan. Sige. Ibagan ni Sika na umay dito'y Villa. Urayan ni siya kaya'y sala. Wan, senyor. Talaga? Kasarita na ka, no? Wan ko naklangarudan. Urayan na kay Gisala ti Villa. Mabiit laang nga ron espeho ang manang Pedrita. Sus, kas kala agtutubong agpapansin ka ni senyor. Di nakmandilaw na kastama ng Pedrita. Siyempre, balasa nga. Kababain mata no saan anaornos ti itsurak as sumarang kini Senyor Esteban. Bueno, awatan ni siyak ni Sika. Agyamanak, senyor. Si Kante agbalin na para si kaso iti amin nakasapulan ni Lolita. Wan, senyor. Masikog, ket saan na may bagay kini iso ti ado ti aramidan na. Imbes na iso ti agubra, sikan, Edita. Wan mata, senyor. Saan na kayat ni siyak na maapiktaran ti sikog ni iso? Kayat ni siyak na may pasngay na nasalon at ti anak ni Lolita. Anak yu, senyor. No agsasao kayo, kaslasaan nyo mataputot jesikog ni senyor. Estupida! Saan na kayat ni siyak titirada ti sarita ni Sika? Ala, rogyanan ni Sika ti agubra. Wan, senyor. Susapo. Tiyak pa'y nang rugrugin o arikan. Nung ipakat nan kanyak, di kinauyo na. Nukasta, si Kantikat kadwa? Wan, senyorita. Agyamanak, Edita. Ay na, di ka agyaman kanyak, tagsweldo Uray pay. Saan amatukadan ti kwarta tinapudno a panagserbi ti kaskan ka? Anyan. Amangan no adda pang ibaonam kanyak, senyorita. Awan, iso nga aging ga iti disumrak ni Esteban dito'y kwarto mi. Agyan ka dito'y ha? Tada kasarsarita? Ay, saan siguro na sumrak dito, senyorita? Apay kiti na saan? Dito'y nga agsukat iti kawas na. Amangan no ibilin ng tula kanyakon ti alaag iti akawas na. Kat ijayan ka barbaro a kwarto na ti pagsukatan na. Sumina kanumat kan iti kwarto. Kasta ti ko na ni Manang Pedrita. Anya? Wan, senyorita. Apay, di mo ammo? Diyak mo dayta. Ay na, grabe mat di asawa. Kasla di na kaasawa. Pangaasim, Edita. Sana tila ibang pagam. Ad-ad-dala at dumagsan teriknak. Mabalin ka di, Edita. Aguli magkalatan. Ay kitawan, pasensya kan, senyorita. Pedrita! Senyor. Apay naado ti tao iti bato. Dagitay mabisinan aman nalon, senyor. Anyang na mabisinan? Awan kanun ti kanenda. Naibusan ti pagay da abingay da iti tinalon da iti kataltalunan ti asyenda. Isu nga umaydag pakaasi kata kayo, senyor. Saan napakabasulan ni siyak no awanen ti pagbiag ni Isoda? Natangken ti sangid da, senyor. Saan da ka no apumanaw aging ga iti diyo ka asyan ida? Kasta ti kuna ni Isoda? Uwan, senyor. Pues, ibaga ni Sika, nakasarita ni siyak nila kay Osep. Saan da akadwa ni Ama Osep? No kasta,
Saan ka dinaam mo nila kay Osep tuyo may dagita na tattao ditoy? Day tatijak am mo, senyor. Ni Benito. Inwar na dagiti kabalyo iti kwadra. Ipaspastor na ida, senyor. Ha! Siyak nga rod, timang sango ka dagita na tattao! Abandoner! Da kayo na tonto! Awanti problema ni siya kada kayo na tonto! Hala! Agsoble ni da kayo ijay away! Ang mga ano ada mapatay ni siya kada kayo! Hala! Abandoner! Talaga na pagluksawan ni da kayo ni siya? Benito! Senyor! Listo! Senyor! Pronto! Alam ni Sikati pistola de cuarto de visita. Uy, senyor! Ay, pistola! Pronto, Benito! Wala ka no, matayin na tayo at Ay, pasensya no idan, senyor. Talagang awan ti mabalinda. Awan ti matay iti bisin no nagagat ti tao. Kasta matibagbaga kada ko adya, senyor. Ay, Ha! Makapungtot ni siya. Nasayat na tao ni siya. No makita ni siya na saan nasadot ti tao na agtawat iti ayuda. senyor. Ngam no sadot. No indio na awan ti amon ni isuda na aramiden no di agdawat. Ha! Amangan, no mapatay lang ni siya, no makapungtot ni siya. Bayan niyo, senyor. Mitingak manan ida. Sikati bilbilinan ni siya, lakay Osep. Ibaga ni sika katagijay na indio. No agsublin tupay ni isuda na mangriribok diti Villa. Papanawin laingan ni siyak ni isuda dito na Hacienda Gabriel. Agsalukag kayo! Ado ti trabaho ang mabalin nyo nga aramida numan pas ti padawan ti panagtalon. Ada-kada kayo no aguray kayo latan iti panag-aapit. Ada-kada kayo no di ka agsalukag. Benito, isagana ni Sika ni Stalyon. Mapan ni siya kajay pueblo. Saan at ikabarbaro akot ti pagluganan nyo, senyor? Ni Stalyon. Uwan, senyor. Papanan na nga ta. Di nakmut insurot. Oy, Stalyon. Adda ka no papanan nyo iti amaw. Kapag iso, sinapa ka dinigos. Kasamsampung manayin, guwapo. Unay kan. Adda papanan nyo iti nagguwapo mo't nga amaw. Benito! Pati ni Sikar ito'y Villa. Tayan nida kayo ni Lolita. Uwan, senyor. No adda paparan ni Iso. Bayan nida kayo. Ngem, suroten nida kayo na sekreto. Senyor? Suroten ni Sika na sekreto. Amon ni Sika, no sino ti kamalala ni Iso. Ha? No kasta, talaga amamati ka amakikam kamalala, senyor? Saanan nagsaupay ni Sika, Benito? Aramidin ni Sika ti amin na imbaga ni siya. Matungpal, senyor. Pimanaw mat ni Senyor Esteban. Wen, nakita tadaak ita iti asoteya. Nagsakay iti kabalyo. Kuna ni Benito ang mapansakan numat iti pueblo. Adda siguro na patagagagaraan na itay. Ti kunamkit di senyorita. Amangan no isumat ti adda kamalala na. Anya.
Ay na, senyorita. Kunada ano istrikto ti lalaki. Kano kanayon nga agpungpungtot iti asawa na. Adda kano babae na. Adda ka malala na. Manang Pedrita, saan ang maaramid ni Esteban ti kasta? Kasta ti kunama. Ngam, di mo matmakit kita. Kasano ang mamati ka, adi agar aramid iti milagro. Saan na pud no dayta? Daskan nga agpaliw ka mat. Saan? Jak to pagduaduan ni Esteban. Ala, adakan ka dayta. Nasayat unay no di madadaol ti panagtalak mo. Wen, saan to ang mapunas ti panagtalak ko kan ni Esteban? Gaputa ay ayatrak. Kayat ko akas tamot ti aramidan na. Ngam, anyar. Oo, agsangit ka man nga tan. Ang alahos to daytan asaritaan. Dikit di bagim ti panunutam, senyorita. Mangan ka iti husto. Ado ti prutas nga inyag ni Ama Josep. Mangan ka kadagijay, tanasaya at para dita anak mo. Gusto ka di, timbaga ni siyak, amigo? Ay, amigo. Sigun ka ni Sika. Namin ado na naginayat nila kayo iti esposa ni Sika. Napasamag na ita, sakbay na nagbakasyon ni Sika iti Espanya. Iso na, posible na si kamot lang, ti ama di sikog ti esposa to. Ay, Iso na saan napasakitan ni Sika. Tamangan, namaragrag niya sikog na. Agbabawin to no Sika, no si kamot lagayam ti padre, jay sikog ni Lolita. talaga na saan na mapunas iti panunot ni Siak, ti dakes na atap, amigo. Sige. Haramidan ni Siak timbaga ni Sika, amigo. Orayan ni Siak nagpasngay ni Lolita. Anya ti agur uray agasat ti agbalin nga anak da Don Esteban ken Lolita. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. El Uno con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, Jan Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uno con Sangre!